It doesn't matter what the politicians tell us. The Vietnam War is a U.S. imperialist war. Paris, Berlin, London, enough people in the entire Western world recognize this. This is also a fight for true democracy, for human rights and equality, a fight against hypocrisy, and to give power back to the people. Our slogan is, power to the people, and our power is on the street. Defi? Gobeithio bod ti'n smoco lan fyna. Defi? Be ti'n neud? Aros i'r byd newid. Ti a dy bolitics cinog a time. Mae Wimbledon mlaen. Get your motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. And whatever comes our way. Yeah, gonna make it happen. Take the world in a loving embrace. Find all the guns, the bombs, and explode in space. I got smoking lightning. Heavy metal thunder. So? Hey. World in a loving embrace. Find all the guns, the bombs, and explode in space. Ti'n dod i losgu'r lle yma lawr, wyt ti? Bloody brainwashed, Albert. Pawb yn bloody brainwashed. Twmlo well lawr. Oh, symbol o oppression yw e, Doug. Myg yw e. Ti jyst fel pawb arall, derbyn beth o'r state Prydeinig yn gweithio ti. Myg yw myg, ydy Fernandi so nesaf fi moyn te. Reit! Wela i fory. Bo fi'n dod. Cwpl o ferched o dre draw, ffrindiau'r fona. So? So? Wela i di fory. Mae Bunting lan yn y banc, dyn ni fyd? Oh, am byganiaeth. Mae'n amhosib dianc wrth yr ialtwch. Ac i be? Sneb o'n ni mewn fory. Beth i ti'n ei fory, de? Wy'n mynd i gyngerdd yn y Brangwyn Hall. Da Philip, yr assistant manager. Neis iawn. Ti'n gwybod pwy yw e, Defi? Pryd gole, sbectol. Glywodd e fi'n gweud bod fi ddim eisiau watcho'r seremoni ar teledu, so nath e wahodd i. Mae un arall o'r un farn a ti'n gwybod na de? Philip, o'r banc. So ti'n nabod e? Na, weles i fe'n disgwyl na ti. Ffrind yw e. Ti just yn jealous bod y warfawr di wedi ffindo ffrind newydd. Wrth gwrs bod fi ddim. Carchar geith y cwbl o nhw. Fel esiampl i ddarbwyllo pobl ifanc eraill rhag potsian dy siwr ddwli. Mae'r heddlu wedi bod yn pryderu am fygythiadau terfysgol yn arwen y darwisgo'r tywysog Charles. A'r bore yma gwireddwyd eu hofnau gan ffrwydriad yn Abergele. Mae adroddiadau cynnar yn awgrymu cysylltiadau gyda MAC, Mudiad Amddiffyn Cymru. Yn gynharach, enwyd y ddau ddyn fu farw, George Taylor oedd yn 22 ac Alwyn Jones a oedd yn 22. Roedd y ddau yn briod a chanddynt blant. Mae beth ofnadw o plant bach fel 'na dan. Dylen nhw feddwl am... Ddim nawr, mam, please. Gweud o'n i bod nhw'n wrong yn cyd. O'n i'n meddwl bod ti ddim yn dod. Shwt all unrhyw un ddathlu heddi? Mae doi ddyn yn farw yn Abergele achos hyn. Glywes i. O'r ambiti'r y bombs, ddim yn gwybod sut i handlo nhw. So na wir. So pethau fel 'na ddim byd i wneud â bobl fel ni. Fi ddim yn mynd i ddadle, Doug. Pwy hit moyn nesa, Dougie? Rho Vanity Fair mlan. A wed, be ti moyn? Sdim ots 'da fi. Awen. Awen Davy. Davy Awen. Helo, Davy. Helo. Davy yw brain box y chweched, twel? O, oh, ie. A revolutionary y pentre. Fyna pam ti'n gwisgo'r hat na? Falle. A cap FWA yw e. Ti'n dod i ddawnsio, Dougie? Mae pam lai. Mae baby Siam yna, grêt. So di gweld ti'n yr ysgol o blaen? Newydd ddechrau fi. Reit. A so'n royalist chwaith. Fi jyst yn falch bod yn ffrindiau gyda'r fo 'na. Good. Falle swn i'n gwisgo cap FWA fydde ti 'di sylwi. Ie. Yeah. Neis cwrdd â ti. A ti. I, Charles, Prince of Wales, do become your liege man of life and limb, and of earthly worship. And faith and truth I will bear unto thee, to live and die against all manner of folks. Beth wede, Dad? Wel, mae'n cael cip sydyn. Sa'n nhw'n eistedd lawr i watcho. Dyw Mr Lewis ddim yn cytuno ar peth. Na, wrth gwrs ddim. Na. Na, mae'n contentious issue, yn dyw e? Na pam o'n i'n meddwl allwn ni fynd â ti i'r concert a falle wac fach gynta yn Parc Singleton. Gwyn eich byd chi. Ar ddwrnod perffaith fel hyn fydd y gerddi yn Abertawe'n bictiwr. Mae gwed y lot ar Mwlsyn. Helo, Davy, fe? Pa mor hwnna mlan? Wi newydd glywed ar y radio. Mae Caio a Coslet wedi cael 15 mis o garchar, yr un. Pwy? Trial yr FWA yn Abertawe. Ah. Na gyd llwch chi weud yw A. Bloody hell. Reit te, miss. Well ni fynd. Ie. Yeah. Ti isie help? Diolch. Bydd y ceir yn gweld i wrth basio. Ie. Mae'n iawn bod ni'n protesto. I ddangos i'r byd bod ni ddim yn mynd i... A fel un mae'n neud. Ddim dy bomiau a drylliau. Ti'n deall ni'n oed. Dydy, awn ni am spin. Ma'r lle. Ma'r lle i ddod i ddianc a adnewyddu. Drycha. Enwedig ar ddiwrnod fel heddi. Pan mae dynon da, ond dwl yn farw neu yn y carchar. Tra bod clown yn cael coron bradwyr lan yng Nghaernarfon. Ma ble mae Nghymru i. A dyn dithe fi'n credu, Defi. The Small Window. Yn Saesneg? R.S. Thomas, Cymro mawr. Cenedlaetholwr mawr. Er tawn Saesneg ma'n ysgrifennu, dyw hynny'm yn newid y neges, eh? In Wales, there are jewels to gather, but with the eye only. A hill lights up suddenly, a field trembles with colour, and goes out in its turn. In one day you can witness the extent of the spectrum and grow rich with looking. Have a care. This wealth is for the few and chosen. Those who crowd a small window dirty it with their breathing. Though sublime and inexhaustible the view. Mae'r cychod yn y bae yn crynu. Mae'r pysgod yn y cilfor wedi boddi. Mae'r morwr yn y lleuad wedi meddwi. Rwy'n disgwyl rhywbeth gwell. Rwy'n disgwyl rhywbeth gwell. Rwy'n dy weld i yn y cerrig merch y mynydd Ac mae hiraeth yn fy ngalon i'ch cofleidio A rwyf yma nawr a tithau yn fy ngalw Ac ar dy lais mor swynol rwyf yn gwrando. Mor ingol yw yr hydref yn ei gosgi. Mor unig yw yr hir nos heb dy gwmni. Mor cyfrinol yw yr ysbryd sydd fy moeni. Rwy'n disgwyl rhywbeth gwell i ddod. Rwy'n disgwyl rhywbeth gwell i ddod. Rwy'n disgwyl rhywbeth gwell i ddod. Sda ti ddim hawl i fod 'ma, Dewi Lewis. Cer! Lloyd, Martha. Yma. Matthews, Arwyn. Yma. Morgan, Edwin. Yma. Morris, Philip. Yma. Price, Owen. Ah. Awen Price. Mi falch bod rhywbeth mwy haeddiannol a diddorol na'n nghofrestr i yn mynd â'ch sylw chi bore yma. Beth yw'r campwaith? Dewch mlaen. Ni gyd eisiau gwybod. Barddoniaeth, sir. Efe nawr. Darllenwch e. I ni gyd gael barnu. Darllenwch. I miss you. I burn with longing. In my brain, foxgloves open. Breathing heat. Chi ysgrifennodd e? Darllenwch mlaen. Diolch mlaen. I yearn for... I yearn for the... balm. Yeah, balm. The balm of your... Wi ffili gweud e. Sillafwch e de. C... U... N... Na ddigon. Byddwch yn dawel, nawr! Ble yn y byd gesoch chi afel y siw beth? Owen Price. Gwedwch! Y funud ma! Cer ni ma, iddyn nhw gael gweld pwy yw'r pervert bach. Ma fe. David Lewis. Y smart Alex sy'n meddwl bod Machynddra yn glyfar. A dere hwnna i fi. Ti'm yn ffit i wisgo fe. Os yw'r ysgol ma yn barod i roi jobs i bobl mor ffiedd â chi, dyw'r badge ma werth dim. Stwffwch e! David Lewis, dyn nôl fan hyn nawr! Bydd y prifathro a dy rieni cael clywed am hyn. O, byddan! Mochyn, byddai'n gweddio am faddeuant i ti yn y cwrdd gweddi. Arglwydd, ti yw y bugail da, a ni yw dy braidd ffyddlon. Ond cofia, Arglwydd, am y ddafad golledig, a grwydrodd oddi ar y llwybr cul. I ganol y drysni ac i dywyllwch pechod ac anufudd-dod. O'n i'n awyddus i David gael bod yn dyst i hyn. Ia. Diolch am ddod mewn. Chi wedi gweld cynnwys hwnna, wrth gwrs? Do. Do. Wel? Dwi'n siomedig. Dwi'n gythreulig o siomedig. Ie. Mae gwahaniaeth mawr rhwng barddoniaeth a pornograffi. Cerdd serch i hon. Digon o neiddwyd falle, ond cerdd ddiffiant. A wi'n amddiffyn hawl y Brwtyn i ysgrifennu cerdd i bo bynnag y fine a ffordd y fine. A phwy hawl sydd 'da chi droi hyn yn destun gwawd, yn arf i fychanu'r crwt o flaen 'i ffrindie? Chi'n cymryd i ochr e yn hyn? Wi'n browd o Defi, wi'n browd o'r ffaith bod e'n trial sgwennu barddoniaeth. Wi'n browd bod e ddim yn rhan o'ch byd bach cul, rhagfarnllyd chi. A well i chi a fi drafod hyn ymhellach yn rhywle arall. Chi ofynnodd am ymateb cyhoeddus wrtha i, gan obeithio ngweld i'n gwaradwyddo'n mab at hunan. Wel, cwilydd arnoch chi, Maldwyn. Cwilydd. Wedi gweithio ti sawl gwaith bod ti'n cymysgu 'da'r crowd wrong, ond so ti'n gwrando. Mae'n siampl wael. R'un peth â'r giwed 'na sy'n gosod bomiau yn enw Cymru. Twpsod enw Defi, a wy'n rhyfeddu pam na allet ti weld ni. Eisiau'r gorau ti o dwi, na gyd. Never, John. Ie, yeah, rhywbeth. A bit o borc cyn y gwbl fynd yn oer. Y borc yn lyfli, mam. Beth i ti? Hero neu idiot? Rhaid o rhywbeth fel 'na. Pa cael ei ddarllen mas o fan y clas. Jesus. Ti off dy ben, boi. Ond os neu' di 'na 'to, dewisa merch rhywun arall ydi. Ddim yn un i. She's mine. Get it? Ti'n dod? Defi! Nath Awen ofyn i fi roi hwn i ti. Diolch. Defi! Ti'n iawn? Ydw. O'n i jyst moyn gweud diolch am y poetry. O'n i'n rili licio fe. Wir? Wir. Ti eisiau mynd am wac? Odw, wrth gwrs. Le ti eisiau mynd? Lawr o bwys yr afon? Defi, beth am i ti'n neud ma? O, Awen. Helo. Ei, pidwch mynd mewn fan'na, ma'r skins newydd droi lan. Mae'n gweud ma' nhw'n mynd i record disco. Ie, ma' nhw'n drwbwl. Ei, fi'n gwybod lle awn ni. O, faucet. Gloi, tara. Mae Webi'n dod. Mae'r agor. Fydde fe ddim yn deall, a fydden ni ffili esbonio. Eh? Webi, fydde fe ddim yn deall bod fi wedi cwrdd ti jyst i weud sori am. Ie, a ti'n wedjen iddo fe a... Defi! I'r ffôn na! Paid â gweud enw i! Paid â gweud enw neb! Hey! Fi'n byw yn number 2. Mae mam yn y goffa lle bod mam yn gweld ni. Reit. Fi di wondran pwy ti, mae'n licio jyst gweld yng ngôl i. Ie, wrth gwrs. Fi'n lico ti, Awen. Fi'n lico ti fyd. Jyst rho amser i fi, Defi. Nos da, Defi. Nos da. Ar draws y dyffryn, mi glywaf graw cyfran. Er mo fi'n ifanc, mi llosgir yn y tân. Mae'r eryr uwch fy mhen yn hofran yn y gwynt. Mae'r gwaed yn cledu, marwolaeth ddaw yng nghynt. Llythyr caru arall? Nage. Llythyr o gefnogaeth i John Jenkins yn y carchar. Mae gwleidyddiaeth yn dod cyn merched nawr te? Na, ma' lot o pethe 'da fi neud. Oes e? Ma' ffug etholiad yn do' lan yn yr ysgol i i gyd-fynd â'r etholiad iawn a fi yw ymgeisydd y blaid. Ma' wnna'n wych, Defi. O da iawn ti. Gobeithio newn ni ennill y ddwy. Ond beth fydde ore 'dy ti de? Ennill detholiad neu ennill awen? Paid bod yn dwp. Wi'n credu bod 'y mrawd bach i wedi cwmpo mewn cariad. Falle bod e. Lyce'r brawd bach sa'i war fowr e'n myn' mas 'da rhywun mae hi'n rili caru. Lyce rywun sy'n ca'l sêl bendith mami. Sa wnna'n deg. Shwd ddiawl elli di fyn' mas 'da rywun ti ddim yn caru? Shwd 'yt ti'n gwbod os yw 'i'n 'i garu fe ne' bido? Ma'n amlwg bod ti ddim. Ma' ti wastad isie nafu fi, Defi. Mond yn gweud y gwir. Wi'n neud be' wi'n meddwl sy'n iawn. Ond do's dim hawl gyda ti i farnu fi. So'r ddou o'n ni'n beofio fel ti, fydde ddim lot o deulu ar ôl 'ma. So, ara, do, gall mewn. A mae Gwenllian fach wedi mynd i'r... Pawb eisiau te? Lyfli. Diolch, Sian. O, ti'n mynd i ymuno efo ni, Defi? Yym, ydw. Fyddai lawr nawr. Ella medri di helpu fi efo dosbarthu'r posteri wedyn. Yym, ie. Pam na alli di weld y ddou fel arfer? John Jenkins a Gwynfor? Achos alli di ddim. Ond pam fi yn? Ar hwn, cariad, ddim dros wyneb Gwynfor, na ferch dda. All y blaid byth gyfiawnhau'r bomwyr. O ti yn amser Tryweryn. Mae hyn wahanol. Pam? Fi... Mae 'di tyfu lan. O, Philip, diolch mewn, diolch mewn. Diolch, Mrs Lewis. Cerwch trwyddo. Helo, Enid Lewis yn siarad? Dyw Defi ddim 'ma. A sen i'n gwerthfawrogi'n fowr se chi ddim yn ffono'r tîm 'ma 'to. Bydde llawer gwell se chi'n cadw draw a roi llonydd i'r crwt. Da bo chi. Well ni fynd te. Pwy oedd 'na? Wrong number. O. Lle chi'ch doi mynd e? Meddwl mynd i weld ffilm. Ie, Butch Cassidy and the Sundance Kid. O, lyfli. Cofia dy got, Sian, ni'n ddigon o'r nes mlaen. Pum munud am smoke bach. Cyn i ni ddechrau dosbarthu. Iawn. Ah. Da ni gweld eisiau'r hen dalfryn, ma' raid di. Odyn. Ma' colli unig blentyn fel 'na'n beth ofnadwy i ddyn. Busnes trist iawn. Hmm. Mae o'n natur pobol ifanc i arbrofi, wn i. Ond trueni fod y canlyniada yn gallu bod mor greulon weithia. Ychydig wythnosa nôl, yn yr eglwys yn Gaerfyrddin, mi ddes inna ar draws dau gwpwl ifanc yn yy arbrofi yn y rhesi seddi. Canwdlo. Ac un o'r hogia'n debyg ar y diawch i Defi Pen Talar. Hogan fach digon del i fi. Wedwch chi wrth... Naddo. Lle baswn i wedi, wrth dy dad? Sa fo'n dallt yn iawn, fysa? Ond, meddwl sa well peidio deud wrth yr hen lady. Jyst rhag ofn. Diolch i chi. Neith e ddim digwydd 'to, Mister Price. Da was. Mister Price. Beth yw'r gosb i ddyn sy'n dewis anwybyddu cydwybod anniddig? Ma' hynny'n gwestiwn mawr, Dewi bach. Dim ond Duw fedar ateb hynny. Beth am rywun sy'n byw heb gydwybod o gwbwl? Ydy hwnna'n wath? Helo, Defi. Bastard! O'n i'n caru'r ferch 'na. Achos prat bach fel ti ni 'di splito lan. Wanker! Defi, beth sy 'di digwydd? Defi! Be nes i 'dy fe? Wedes i pethe bwti fi a ti. Dath e draw fan 'yn. O'n i ddim moyn i ti weld i fel 'yn pwy nosweth. Mae i i gyd. Wi mor sori. Shh. Na gyda fai di yw e. Fi lico ti, Defi. Lot. Ond nawr ma' popeth 'di sbwylo. Os dim byd i sbwylo, clatsien ges i 'na gyd, dyw e ddim yn newid dim. So ti'n deall? Ffones i dy dŷ di i weud wrtho ti bo' fi 'di cwpla gyda Webby. Ffones ti? Do. 'Da pwy siarades di? 'Na'r pwynt. Dy fam. Wedodd 'i wrtha i bido ffono 'to a i gadel ti fod. He? Dyw 'i ddim moyn i ti weld fi. Owen, fi'n caru ti. So ti hyd yn o'd yn nabod fi. Rho chance i fi ddod i nabod ti, plîs. Pam na wedoch chi bo' Awen 'di ffono? O'n i'n gwbod. O'n i'n gwbod da'r groten 'na'n achosi helbul i ti. Sgwala dy wyneb di! Awen yw enw ddi, mam. Awen! Paid ti gweiddi arna i, Defi Lewis. Nage mai yw e bo' ti'n ffrindie 'da rabscallions y pentre 'ma. Chi'n beio Douglas nawr 'fyd? Pam? Ddim yn blant i rywun chi'n nabod, ddim yn blant y blydi capel. Ma' lefel A o dy flan di, a prifysgol. Wi ddim isie gweld ti'n mynd odd ar y rails. Wi'n caru Awen. A Douglas yw'n ffrind gore i, a ma' 'na lot, lot pwysicach i fi na beth ma' pobol y capel diawl 'na'n meddwl. For shame, Defi. Gwed sori. Ma'r capel yn marw, mam. Mae e'n marw achos bod e'n llawn rhagrithwyr sy'n addoli parchusrwydd a cwto'i pechode. Sdim cwilydd arnot ti? Yn llibio pobol dda, Siloam! Chi ddyle fod cwilydd! Yn gweddio yn ymyl anifel fel Brwmstan. Achos dim syniad 'da chi be' ma'r mochyn 'na 'di neud! Paid ti siarad am Maldwyn fel 'na! Cer mas o fan 'yn! Cer! Ble ti'n mynd? Mas o'r blydi lle 'ma. Os o's unrhyw sense 'da ti neu 'yle ti'r un peth. Wow nawr! Philip, cer i grafu. Defi! Defi! Fi 'di gadel gytre. Llai aros fan 'yn? Laddai'r bugger. Laddai fe! Dyw 'wn ddim byti Webby, Doug. Ma' 'wn byti'r blydi pentre ryfedd 'ma. A ti a fi. Ddylen ni fod wedi gweud y gwir am be welon ni yn y goedwig 'na. Swn i wedi fydde Lorraine yn fyw nawr. Ti wedodd. Beth am bwyty Lorraine? Defi Doug? Dy Defi ddim yn gwybod am be mae fe'n siarad, Dad. Defi? Defi? Be ti'n hollol nuts? Ti fel brawd i fi, Doug, ond mae rhaid i ni weud y gwir. Fydd neb yn credu ni. Wi isie ti ddod gatre, Defi. Defi? Becso ma dy fam amdano ti. Ma' raid ti barchu 'na. Ma' mam yn gweld pethe trwy lygaid gwahanol iawn i ti. Ddim wastod yn iawn, ond ma' raid i ti barchu ddi. Ei di ddim yn bell mewn gwleidyddiaeth os na ddechrei di barchu shw ma' bobol eryll yn meddwl. Pam ddylen ni'r Cymry dderbyn arwyr cenedl arall? Pam derbyn breuddwydion pobl sydd ddim yn yr un byd â ni? Mae breuddwydion gwleidyddion Llundain yn wahanol iawn i freuddwydion pobl gyffredin a phobl ifanc Dyffryn Tywi. Mae Ted Heath yn breuddwydio am yacht y Morning Cloud yn hwylio mewn i harbwr Sydney. Mae Harold Wilson yn breuddwydio am dîm Alf Ramsey yn ennill Cwpan y Byd i Loegr eto yn Mexico. Ond nag 'yn ni eisiau arweinydd sy'n meddwl am Swansea Town neu, neu, neu Cardiff City. Neu beth am ddewiniaeth Gareth Edwards a Barry John ar y cae rygbi? Mae rhaid i ni wrthod y safonau a'r delfrydau mae pobl yn eu gorfodi arnon ni. Pobl o ddosbarth gwahanol, o genedl gwahanol. Gadwch i ni fod yn ddewr, yn bobl ifainc, yn Gymry. Gadwch i ni ffindo'n llais a gweud wrth y byd, ni sy'n penderfynu pwy ddyfodol ni moyn. Ni sy'n gwybod pwy lwybr ni moyn i gerdded, a ni'n mynd i fynnu'r hawl i wneud ni. Hi, Davy. Ti'n wych, Davy. Gwych. You're a politician. Politician? Da iawn ti. Ma' hwnna'n neis, fi'n licio hwnna. Gwynfor Richard Evans, 14,812. Plaid Cymru. Gwynoro Glyndwr Jones, Labour. 18,719. Diwrnod di, Elwyn. I therefore... Trist iawn, John. I therefore declare that Gwynoro Glyndwr Jones has been duly elected to serve as member for the said constituency. Ti 'di colli dy ffordd, neu ti 'di dod 'ma i ymddiheuro? Dod i ofyn cwestiwn. Eisiau gwybod shwd ma'ch cydwybod chi. Cwestiwn diddorol, Defi. Trueni bod ti 'di roi'r gorau i ddod i'r capel. Na'r lle i gael atebion i gwestiynau fel 'na. Lle bod chi'n iawn. Ond chi yw'r rheswm stopes i ddod. O. O'n i ffili deall shwd alle Duw adael i rywun nath ladd diniweidrwydd gario mlaen i bregethu wrth blant Ysgol Sul heb gosb. Geiriau mawr, Defi. Trosedd fawr, Maldwyn. A dyw Lorraine ddim air o'i ochr hi. Weles i chi. Weles i'r cwbl. Sa i'n gwybod beth... O'n i na! Fi a Douglas. Welon i chi'n allt y Sipsiwn. Fi oedd i farw yn ymreichau. I gwadu ar yng ngrôn i achos be wnaethoch chi iddi. Fi di cario fel am fan hyn 'da fi ers 'ny. Gormod o ofan yna i weud wrth neb. Cyfrinach fi a Douglas oedd e. Dries i weud wrth dad droeon o weithiau, ond o'n i ffili. Ond nawr mae'r amser di dod i wynebu'r gwir. Er mwyn Lorraine. Fi moyn i chi adael fi fod. A gadael Awen i fod, pawb o'n i. Sa'i moyn chi yn y mywyd i ragor. Be nei di? Alla i weud y gwir. Wrth bawb sy'n fodlon gryndo. Mae na'n fwy na digon nag yw e? Fi di wneud beth ddylen i di wneud flynyddoedd yn ôl, o'r diwedd. Lan i chi nawr. Brodyr am byth. Everybody's talking at me. I don't hear words they're saying, only the echoes of my mind. People stopping still. I can't see their faces, only the shadows of their eyes. I'm going where the sun keeps shining through the pouring rain. Going where the weather suits my clothes. Banking off of the northeast winds, sailing on summer breeze, and skipping over the ocean like a stone. Wi'n caru ti. Fi'n caru ti fyd. I'm going where the sun keeps shining through the pouring rain. Going where the weather suits my clothes.